вай йиш йолуш ву, даймахка вай йиш йолуш ву, гайта а гайтина, хьо тхуна дукха а еза. Царенца цхьа луьйш Ӏаш йолу ши къоман, царенца ах миллион герга нохчи ву. ТӀаккха ах миллион юкъахь ши-кхо стаг луьйш валарх вай цец ца довлу, цхьа семейный безродов боху, ши-кхо стаг воцуш ца хуьлу. Мила цигахь луьйш валахь, вай а вежарий ду, хӀунда вешачу ма накъост хир ду, и тхуна паччахьо тӀедиллина ду Рамзан-Хьаьжа, тхуна оьшург хьажа аьлла. Шех йолу юкъаметтиг. Ассаламу Ӏалайкум. Рамзан-Хьаьжа. Цундела хьо цӀахь, хьайн хӀусамехь, хьайн доьзал юкъахь йолуш, хьуна хаза а хета, хьо миччахь хӀума зӀенехь ду. Рамзан, хьо хилларг лелларг дийца. ШаьӀна цхьана хӀума дац Нохчийчохь хилларг, тӀемаш болчу хенахь хилларг, тахана Ахьмад-Хьаьжин некъа бахьанехь а, Дала веза, Дала беркат шаьӀна дика хӀума ду. Хьуна дукха еза, Дала къобал дойла, хьан сагӀа Дала къобал дойла, шуна Дала гечдойла, дика ду Ӏаш тховш ду, хьан хаза а хета тхуна. ШаьӀа ма вале. Ши бӀаьрг болчун гуш ду. ЦӀа вала волчун цӀа вала мотт бу. ЦӀахь тӀе лоцуш, вайн Ӏалам шуьга а вогӀу. Цо боху деш, вай Дала ма дӀагӀо ду. Вайн накъост тера ду. Вайн Рубайте, вай иша ю, вай окъан хӀума аьлла таг, вай аса ду, вайн накъост тера ду. Рамзана Дела реза хила. Амин. ХӀара санна вай дегге вай долу деш. Шен даймахке сатуьйсуш волу таг даим цӀа хуьлуш волу, хьуьнан чохь болу шайна баьхка, хӀинца арахь болчаьрга цӀа валуш вай Дала ма вайн далуш долу накъост. Амин. Нела тахана самый сильный, большой критик юьту я критик яра со. Тахана леш дийнахьа Рамзанас хьахӀоттина долу гӀиллакхий, соьцани нохчаллий, цуьнан къонахаллий, цуьнан комаьршаллий, цуьнан къинхетамий. Со цхьаммо лейр йолуш зуда яц, я со цхьаммо дас цхьаммо бохуьйтур долуш дац, аса даггара боху, АллахӀ Дело. И Рамзан сан, и суна и къонахалла, и нохчалла, кодекс чеченца олий, сан вара дайша юьйцуш, иштта дӀайиллина ю-кх вайн иза, кодекс чеченца. И полностью шен цӀий царна ег Рамзан ву. Цундела ас Рамзан сила боху. Вай ас хьо цхьаьнгге лелор яцара, я цхьаьнгге кхерор яцара. Йойшчана. Хьо кхеро гӀертина даг вац, хьо хьайн ваьлла хьайн цӀа ян. Хьуна луьйш Ӏаш болу нах церан гергарнаш шайн цӀа а бохуш, дӀа а бохуш, Ӏаш бу, ворхӀ бехаш бу, цаьрга хӀума бохуш стаг вац. Тахана вай даима алара, Ахьмад-Хьаьжин некъ Дала гӀазот бан, накъостий тӀеийзош, накъостий беш некъ, накъостий дӀатуьттуш некъ бац. Цундела муьлхха а стаг шен даймехкан цӀа а веана. Вайца гергара ву деш дӀахӀоьттича вайн хазахета. Дела кхолла, бераш ду, кегий ма буй уьш, Ахьмада, Ӏийса, уьш, молодёжь ю-кх. Я АллахӀ, Дела, миччахь хенахь ас телефон дӀатухьа, балахь бу-кх кӀентий. Балахь бу-кх. Миччахь хенахь туху. Балахь бу. Ас буьйса ши даьлча, кхо даьлча дӀа ма ду, цхьацца хӀума хаддаг ма де, аса, я бисмалла, сан хӀума. Да, дӀатоьхча, хӀинца балахь ло, балахь, балахь, аса проверка ма йо нагахь санна. Рубатера Ахьмад вистхуьлуьйту вай. Дохьожина юкъахь хилла ву. Дела вай мубарак хуьлда Ахьмад-Хьаьжин некъ, машарийн кховдийчу кхиорчу некъ. Даим хилла бу. Эзарнашка, эзарнашка хийла кӀант шен доьзале, шен ден-нана цӀа верзийна. Даима Ахьмад-Хьаьжас Дела вайга гӀазот къобалдойла цуьнан. Амин. Цхьана хенахь цуьнан начальник штаба службы безопасности Ахьмад-Хьаьжа дийна волуш. Болх бина а ву со, хилла а ву. Цо хьадийцинарг хӀора кӀант хилац, хьуьнах хила иза, ткъа муьлхха хила иза. И уьш цӀа берзо накъосталла децийна. Тахана уьш цхьа нехан бераш ду, Ӏеха а бина, тила а бина иштта. Цхьа хьалха боьлху цхьа псевдолидерш буй цара. Коьртана галбаьхна, хьехийна лелийна бу. Уьш цӀа берзо накъосталла децийна. Цхьа кӀант кхио, 20 шо хан еза мел хала ду иза, а тахана бийна дӀаваккха, цхьа оцу дагга дӀахӀинчарна дӀадохуш ду. Иштта даима баьхна а ду вай, и некъ Рамзанас дӀакхехьа а бу, хьабеана а бу. Тахана хьаьжча тхо ду, иштта оцу юкъара. Ичкери йолчу хенахь тхо Мамад-Хьаьжин накъостий луш лелла ду. Делахь цхьа период яра, иштта некъаш дӀасакхаьчча. ЦӀа берзо, ша яхлаьцна аьлчи, ша а, Ахьмад ма бахара, я сан къахьега. Массеран чӀогӀа къахьегийта иза. Даима цхьатера чекхваьлла а ву, гӀиллакхций, гӀуллакхций, къинхетам болуш, дика болуш, массарна дукха везаш чекхваьлла. Тахана тӀевогӀу де, дуьхьа де дара иза. Чевнаш хилла, гангрена йолаелла. Гангрена йолаелла. ХӀара хьавалийча Рамзанца куьйгаш тӀехь хьалаваьккхина вара больнице. Массо а гур дика тоьллаш болу лоьраш хьакхайкхина, массо а хӀума а дина. ХӀара дийна висча хьан бохуш. И цхьа хӀума тера дара, ругательство ма бахара, и нохчалла кодекс чести ю вай нохчийн. И хилла ю, я ю, муьлххачунна дӀайийца, вайн паччахь ву вай. Тахана вай цуьнан сий деш ду массо а. Дала барт цхьаъ бойла массеран. Амин. Амин. Арахь верг, чохь верг, массо а нохчашна, массарна хаа дезаш дерг. И цхьа кхо-диъ, пхи-ялх стаг ву эццехь, царна хьанна а дуьйцуш. Шайна олучу хенахь ца мега уьш, цкъа а нохчичо, нохчи тӀаьхьа шуьлуш хилли. Ша олуш дерг юьхь-дуьхьал дӀаолуш хилла нохчи, шен цӀарца лелаш хилла, и цхьа разный никаш ю, кхечу цӀарций цхьа хӀуманаш яздо, пайда боцу нах бу и. Уьш цкъа а нохчи, может, цхьа дай, дикачу дайх-ненах хьабевлла хила там бу уьш. Иштта цхьа яхь йоцу хӀуманаш. Цхьа кхо-йиъ хӀума ю, но цаьрга хӀинца ладугӀуш берш кӀеззиг бу. Рубати зуда ма ю, рубати, цӀа ечу доккха хӀума хета ца дезара, шен цӀа йирзина, шен нана Ӏийна керта йирзина. Ша цӀахь йоцуш да, нана дӀакхалха а нисделла хьуна. Тахана эцо баккхий бечу меттана, дика хетачу меттана цхьа эбаш болу нах бу и. Уьш бу Рамзанна юха а, тӀаккха а Дела реза хила, Дала сий дойла царна. Амин. Цо деза тӀаьхьа леррина пример хир ю. Бацахьара и луьйш берш. Баш дика хир дац. Вай нийса новкъа тӀехь ду дац гойтуш иштта ши хӀума хилар вайн. Направляющий вектор гойтуш волу цунах ша. Цари хьакхуьйсуш долу хьастагӀа Адам Илесов вац. Цо Ӏеламнехан цхьа къамел далош. Бакъо мичахь ю аьлла хаьттича, мостагӀаша хьакхуьйсуш долу цамзанаш мича долу хьал бакъо цигахь ю шуна. Цара уьш вай агӀо хьакхуьйсуш делахь, вайна вай нийса некъа тӀехь дуй хаьа ду. Делахь, аса хӀун бахьа, Дела дахь, ойла йора ас цунах. Къа а кхетара суна царах, делахь, суна санна хӀинца Нохчийчу гахьара. ХӀинца со санна цӀа а балийна уьш. Царна хӀара меттиг дӀагича ду яра, Ӏалам дӀагайтича, хазал дӀагайтича. Да, иза со санна встретить уьш бича. Мел кхечу кепара хир яра церан мнение. Цхьа къа хеттара суна цара. Но Дела, Дала суна просто хоуьйтуш ду хьуна. Пуьчаш-буьчаш бу уьш. Первую очередь пуьчаш бу. ХӀара сагӀа даьккхина ма Дала рубати дӀа а Ӏийна шен подвал чу ваьллина кхидӀа а эр ду. А, эр ду. Пуьчаш буьту цара. Суна ма хаьа, со цхьаммо дас, цхьана дас, цхьа со доттагӀа, ваша ву кхо со. Вай дуккха цхьаьна Ӏаш ду. Яхна юкъа Ӏа вай, ресторане белхи Ӏа вай, со йолчу хьошалла дой Ӏа. ХӀара иштта Ӏаш ву, хӀара иштта Ӏаш ву. Постоянно цхьаьна ду-кх тхо. Ну, цхьа аз соьга, цхьа аз ца гӀеттина цара соьга. Цигара нах. Я уьш муьлш бу, я уьш Рамзанца, тем более, бичеш хьан уьш. Ца хиттина. А цара бу, хӀун яздина дӀавигна, рубати преступление, соучастницу, рубати. А пуьчаш-буьчаш бац нах. Дала кхечо убеждать йо-кх со, и нах боьха хӀумаш хилар. Со цара гена мел яккха, со гена мел йолу дӀаяхар дуй. Аллахьан ма гахьа ас цхьанне ден тешан баьхка ца бини, я ас ямартло ца бини, я ас цхьанне, не то что бусалба ца ган, я керста ца гана ас гӀо боху ца бини. Ткъа церан пуьчаш буй, и юкъа яги боьха. Валлахь, биллахь кхочуш вац Рамзане, я совет Ӏедал долуш ма ца хилла, я Ичкери Ӏедал долуш ма ца хилла, я кхин уьттаза Ӏедал хийцалахь хир ма вац Рамзан санна волу паччахь. Дала декъала войла, Дала дукха ван войла, Дала ирсе гойтийла вайна, Дела реза хуьлда и винчу цуьнан нанна, вайна иштта паччахь дуьнен чу ваьккхина. Дала дукха ван войла. Суна дукха веза. Амин. Ахьмад Ӏали гӀазот даьлла, Сибрех дуьйна тховсина дойуш ду тхо. ТӀаккха дуьххьал маьрша дуьлчу хенахь, хӀокху Нохчийчохь пурба деллера, хӀокху районан маьрша дилла аьлла. 77-м году дара иза. Иза дӀадолочу хенахь Ахьмад Ӏали цуьнан да баккха а баьхкина, и йиъ маьӀ ду, тхуьш цхьаьна хир ду тхо. Аса дайвар Махьмуд Хьажи, Ахьмад Хьажи да, иштта дуккха дуьйна гергарло йина а бу иштта. Ас хӀой дара, таханлера дийнахь Рамзан Хьажа, хьо выборашкахь Нацеша район иштта баьхкина цхьа интервью ца елла. Иштта мел харцо сар бара теша, хьо районашкахь дера бу 100% харцо сар бу, и бай цигахь товш кӀант вац аьлла, сан дина къамел ду сан. А таханлера дийнахь цу Рамзан Хьажа диннаг ду, хӀокху районехь диннаг, вайн гуш ду, республикехь диннаг гуш ду вайн. Цхьацца пачхьалкх хилла ву со, цхьаьллиг цхьа глава региона цхьана меттахь ца дина хӀума дина ву иза. Таханлера дийнахь Делан лаамца лелаш ву и кӀант, Дала аьтто бойла цуьнан. Аллаху акбар эр ду, Ахмад сила, Аллаху акбар. Рамзан сила, аьлла, ас тӀетухур ду. Ну, Дела реза дийла, Дала сий дойла шу. Хьо юьртахь цхьана шарчохь динарг ду аьлла ду, хӀинца аса хьуна хаьа, 200 сов. 285 цӀено дина цо, тахана кхочуш гӀо леш ду кхузахь. Современный. Дела реза хилла, Дала сий дойла. Амин. 70 шарахь коммунист Ӏедалан Дела дац. Дала амин. Ас кхин цхьа хӀума эр дара шуьга. Хьалица доӀа хьала къобалдина суна Рамзан-Хьаьжа. Да, 18 год. А то цигахь 8 миллион адамна обед елира цо. ТӀаккха мел доккха хӀума. Нохчий ма аьлла, сразу, о, чечен, чечен, во, бала, пету. И сий хьадина, Рамзан-Хьаьжа. Цо дина ду аьлла, сий ша дина. Дала сагӀа дойла, Рубат.